Sound of Freedom no es una película convencional, es más bien una denuncia clara ante una situación que está fuera de control y que está ocurriendo justo ahora. Por si no lo sabías, esta película no tuvo el apoyo de ninguna de las grandes productoras de cine y de ninguna compañía de streaming. Después de más de 5 años de haber sido grabada, fue al final lanzada al cine por una compañía independiente, por un tiempo limitado y solo en algunas salas de Estados Unidos y Canadá, gracias al soporte económico de Mel Gibson y el equipo de producción. Es muy importante que escuches el mensaje que se da a los 3 minutos después de haber comenzado los créditos finales del film. Apóyala en el cine y pasa la voz. Un film impactante, de principio a fin, y con un mensaje sin disfraz, duro, incómodo y directo. Por razones de censura, no podemos decir mucho en este video, pero podemos recomendar ampliamente que vayas a verla y que no dejes que pase el momento. Muy probablemente no tendrás oportunidad de verla en streaming, y cuando la veas comprenderás el porqué. Ojalá que nos equivoquemos en esto y pronto esté disponible para una mayor cantidad de personas. No podemos calificar la película de una manera normal. Sound of Freedom cuenta con excelentes actuaciones que desgraciadamente son borradas ante las situaciones que ocurren en la película. Tenemos que aplaudir la manera en que se logra conectar con la audiencia, aún sin mostrar absolutamente nada gráfico en la pantalla, y de verdad se agradece enormemente por ello. Te advertimos, es una película cruda y emocionalmente desgastante. Ojalá que el mensaje pueda llegar a la mayor cantidad de gente posible y así lograr el cometido que todos esperamos. Ayúdanos a compartir el video y de algún pequeño modo ayudar a esta causa. Sound of Freedom, ahora en cines.